Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan.
lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenindugan, daintig kakampihan paduman sa progresibong Kabikolan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, digdisa na sa Bicolnet TV. Kasurong kan Bicolano worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po, Sir Javier Bunsa, Ma'am Ninya Yao, kay Batis Rider. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita ni Nuwebes. Pet sa 27 na po kita ngunyan kang bulan na Hunyo, taon 2024. Sabayan po nindon sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Ore-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa tuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, apwera man po yan kan mga pigpapaabot po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawanin serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may kumpleanyo ngunyan, Ma'am Nilia Marcaida, good morning. Kay Ma'am Ann Gomez, sa may kumpleanyo ngunyan, oy birthday ngunyan ni Jan Kompetente. Yan, sa may mga kumpleanyo ngunyan, maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Siyempre po sa may mga okasyon, dahil nang ganin do paglingawan na sa kuyang perming tugon ha. Iringatan ta po ang sa tuyang mga sadiri. Ta wara man tabi baga Ma'am Ani. Ki maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Ma'am Ani, boko ko man niya birthday. Pwede mo man maging birthday, dapat oral daw baga birthday. Ingat-ingat po kita ha. Siyempre po mga tugang daman sa may mga kamunduan na sa muya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan, parahay na tabi ka mo ha. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Amen. Sige mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini, ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Adtuon.
Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay binapaabot din maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit sa mga panahon pong ini. Kay Ma'am Kasim Luz, good morning. Maray na aga tabi, parahay katabi sa imo. Parahay katabi si Javier. Kay Ma'am Joy Cargullo, good morning. Maayong buntad mga ka-Bicol Net TV, irido patabi ang sa indong lingkod. Sa aga ang operasyon na nene, makulog-kulog. Pati sa bulsa. At nasabi ko na sa imo si Javier, mag-ingat. Kaya pigbabalo-balo mo kung matagas yung espalto. O, ngunyan, nabalo mo nang matagas ang espalto. Kaya, ara mo na. Oy, mga tugang, Ma'am Ani, Webes na po ngunyan. Matatapos na subakasyon kan mga paratokdo. Bilog na bulan kang Hunyo. O sa Lunes palantabi, Ma'am Joy Cargullo. Ulyo na ano? July na. Ano pag July? Iling mo na iyan. Tas kasunon sa nasubulan na Hunyo. Tapos tulos. Pasiring na kita sa bulan kang Hulyo. Sana igwa kita kilo pressure pero medyo yaon dyan sa may parting Mindanao. Pero magayon iyan ta nakakatabangan sa mga tugang niya tong mga parauma. Nagkukuraho bagadigdi sa probinsya kang Albay. Tubig! May tubig lamang sa mga kabaasan tabi, Ma'am Ninya Kanyon. Bata nagtatararok na sa iba. Bata, sige, nasa na ang ralangkaw. Pati so pambansang sirata, so pambansang ulam ta, na halos oral daw permita ka ibahan sa lamesa. 2 pesos kada pidaso ang itinaas. Ano ito? July igwaki ma birthday sir. Ayo, si Sai. Birthday ni Ma'am Joy. Ma'am Kasim Luz. Ma-birthday si Ma'am Joy. Kaya lang si Ma'am Joy pag nagbe-birthday, pag may okasyon dahil man nangingimbitan. Mahiling mo na si Ma'am Joy to nagpa-siram-sira. Lamang nangimbita. Mga piestahan nga ni alos permim present si Ma'am Joy. Oy, mag-ingat palan ka mo ha. may nailing ka mong vlogger sa social media so minalantak ki mga pagkaon yung pigko-content niya ngaya putok batok ayo. Yung i-content niya, iubos niya so kadakol-dakol na nasa hampangan niyang pagkaon. Oto ba gagadan? Gadan. Dipisil tabi Ma'am Joy Cargullo ang magparapamista. No. Pading Ray Bagasala. Ang lahat daw ng sobra ay nakakasama. Ayaw.
So sarong vlogger kaya so last content niya so payo baga ito kang baka o karabaw. Gari sinabawan sana inupa ka. Oh no. Bata baga ngaya ang pag-content baga kayan talagang ubos-ubos. Inubos bilog na payo. Ne. Narabaga sa ospital inataki. May mga nailing ka mo kan sa social media na may nailingan ako diyan puros taba so tiglantakan. Gari ako malindo kun ini sa halona. So i-adobo baga sa ng gari umba ang luto na paborito ko. Jesus Maria Josep mas kita ba? Banatan iya na sa mga putok-batok sa mga pudkayan, crispy pata, lechon kawali, Jesus Maria Josep. No. Ito baga tabi gada. Yo, ingat tabi kita. Minsan may mga gusto taman makapudkeni. Makalinga-linga ki ibang tao. Kaya lang ang intention ta makalinga, makapaugma, kaya lang kita man ang ibaliktara, kita ang apod ka ini, nasa sakripisyo kita. Ingat tabi ha, ingat. Ako nagko-content ako ki mga purupusa na so mga pigluluto kong mga gulay-gulay. Pero dahil kung ilan ta ka na iubos. No. Tama lang. Yo. Ano ang mga reparo tangon yan tabing Webes? O ni natabi Sir Pading Ray Bagasala ang manihamento kang aliko naghagad tabi kipagsabot kang mga konsumidores. Naghagad po kipagsabot sa mga konsumidores, amigos, amigas. Dahilan po sa pagtaas baga kang singil sa kuryente ngunya na bulan. Agagad po kipagsabot ang manihamento kang aliko. Tataw. Nagarestoryahan tatabi yan. Igwaki mga nagpost sa social media na duman sa Kamsur, mas barato duman ang kuryente. Mga nasa 6 point something sana o kaya 7 point something. Kita, gari 3 silabina ang kada kilowatt hour. Tadtaod, aramon ta kung ano ang paliwanag kang aliko kaini. Tagari ang banat duman, ay paano ngaya? Barato ang pigkuhan ninda. Kaya barato man so singil ninda. May barato pala, duman ka mo nagwa sa mahal. Salbatana. May barato pala na kuryente nga, tataduman ka mo sa mahal nagwa. Barato duman sa Kamsur. Paano nga barato sa tigwang kang kuryente? No. Kaya barato nga duman ang singil. Kami nga lang duman kami sa mahal. Ma'am Joyce Almonte Mendoza, morning po. Pagorulayan tantad-taod mga tugang. Oy, distribution po kang tabang pinansyal para po duman sa mga parauma, parasira. So pamilya pong sobra-sobrang naapektuhan o naapektaran kang El Nino Phenomenon. Gigibuhon ngo niya na aldaw duman sa 3rd District of Albay. Wow. Gari may mariresibi sa mga parauma, parasira na naapektaran kang El Nino Phenomenon dyan po sa 3rd District Ngunyanal daw. Sana all. Ang lokal na gobyerno kang Bakakay Albay
Target na pong buksan so sa Indang Bakakay Community College ngunyan pong school year 2024-2025. May community college naman sa Bakakay. Sumalilipot Iguana. Ay, pasisay pa. Sutiwi Iguana. Sa mga munisipyo dyan sa First District, may mga community college na di. Sige. Oy, oni tabi ha. Danguga po nindo ini. Supply da tabi kang sira sa Pilipinas. Halos nauubos na. Nauubos na da susira dyan sa dagat. Sigon tabi iyan mga tugang sa Department of Agriculture. Paano pag naubos ang sira? Makuata kayo na susira sa lata. Ay, nako. Oni patabi Carlo Billen Bella. So presyo tabi kang naibu. Subunay. Paborito tang ulam. Aga, ogto, banggi, ano man na oras. Naglangkaw po nin 2 pesos kada pidaso. Yugon mo yan. Nagdagdag ki 2 pesos sa mga presyo kambunay, si Rabiel. Kumusta subunay mo dyan? Kumusta ang presyo kaya? Yan tabi mga tugangan sa tuya mga riparong ngunyan pong Webes. Digdi po sa laukan sa tuyang programa June 27, 2020 po. Alas 7:24 na tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tamunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Tondisina. Siyempre mga tugang yaon po dyan permi ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha po yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit. Ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana iyan makuha along National Road. Sa pagitan niyan kang UST and Mariners o dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po ki dorm, boarding house. MBY Dormitory na tabi ka mo ha. Safe na safe po ka mo dyan. Siyempre katuwang taman sa programang ini si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao. Kang probinsya ni Albay, may forever po sa Albay. Kasabay taman na sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Rener Bursek Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Paho. Mayor Shi Capos Bilo. Si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Siyempre yaon man po dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Yan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Kay Boss Bob, dyan ka mo tabi magtaya sa Lotto Bako sa Waiting. Yo. No. Yan tabi mga tugangan sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Good morning man kay Honorable Vice Mayor Abby Cargullo. Gariyaon sindangon yan duman sa Boracay. Daw yan, tarog ka ng sistema daw. Abo ko na makiaram kan mga isyong arog kaya. Sige, ingat na sa natabi ka mo dyan. So mga sanggunian kabataan, mabuhay ka mo. Siguro kung ngaya Ma'am Joy, kung mag-seminar ka sa ibang lugar, siguro minataraliw na di.
Minatarali yun siguro pag sa ibang lugar nagsisirimi na. Aramdaman ko lamang kay to so naging counselor man na dahil nag-iiba sa mga suro seminar kan mga lislado. Aw ngaya kung gusto ngayon nindong mag-aradal, seminar nga ta ngaya tabako digdisa na sa lugar ta. Naning day kita magasto. Ano ngaya ang logic nga ta ngaya ta duman pa sa ibang lugar magastos kita. Pwede man sana kita digdigan sa lugar ta. Dahil lamang ito nag-iiba. Ito nag-iiba. Kung gusto nga yan nindo, digdi kita mag-aradal. Mabuhay ka. Para yo kay Diyos baga magka-aksidente pa. Bakit sa malayo pa? Paano nga ya dapat nga sa rayo ta nganing nga ya makarelax lamang sa mga isip. Pag-uli iyo man lalay dahil man kinaukdan. Ta ang pag-uli ang istorya so pagkurokarigos kung ano-ano. Ay hindi. Ako na daw dahil ako makiram dyan. Sige tabi mga tugang alas 7:29 na. Ang satuyang Philippine Standard Time. Aramon tamo na tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan satuyang panahon. Ta may low pressure area kita dyan sa may parting Mindanao. Kwanta mo na tabi mga tugang mga kabayan ang linya kang Pag-asa. Pag-asa tabi, good morning Pag-asa. Magandang araw po sa ating lahat. Narito po ang ating weather update. Yung pong low pressure area, huling namatahan kaninang alas 3 ng madaling araw, nasa 45 kilometers east-northeast po ng Dipolo City, Zamboanga del Norte. Itong low pressure area ay inaasahan po natin base sa ating mga data at analysis na mababa ang tsansa na maging bagyo. Ito ay kikilos pa northwestward, maaari pong dumaan po sa Sulusi. Itong low pressure area ay nakapaloob ito sa Intertropical Convergence Zone. Dahil sa dalawang weather system, asahan po ang malaking bahagi po ng ating bansa ay makakaranas ng maulan na panahon. At sa ating magiging lagay na panahon, ngayong araw, dahil sa low pressure area at ITZ, asahan po ang maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Bicol Region, Mimaropa, kasama na rin po ang Aurora, Quirino, Quezon, Laguna at Rizal. Samantala, ang lalabi pong bahagi po ng Luzon, kasama po ang Metro Manila, ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan, maliban lang po sa mga isolated na mga pag-ulan dahil sa thunderstorm. Dako po tayo sa Visayas at Mindanao. Dahil pa rin po sa low pressure area at ITZ, itong buong Visayas ay makakaranas po ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Ganun din po ang maranasan sa lugar po o sa mga lalawigan ng Dinagat Islands. Samantala, ang lalabi pong bahagi po ng Mindanao, yung nakikita, fair weather po tayo, kung saan makakaranas po ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga isolated na mga pag-ulan. Bukod sa low pressure area, nabanggay ko kanina, yung ITZ o Intertropical Convergence Zone at Easterlies. Itong tatlong weather system ang nakakapekto ngayon sa ating bansa. Itong low pressure area na inaasahan po na maaari po ngayong araw, maaari sa bandang hapon o gabi, malulusaw itong low pressure area. Itong epekto ng ITZ ay hina bukas, kaya itong easterlies na lamang po ang inaasahan po nating makakapekto bukas sa araw ng Biyernes at magpapatuloy sa araw ng Sabado. Kaya bukas, may mga inaasahan po tayo ng mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa silangang bahagi po ng Luzon at ng Visayas. Pero sa lalabing bahagi ng bansa,
Asahan po ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga isolated na mga pag-ulan. Sa araw ng Sabado, ang buong bansa na po ay makakaranas po ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga isolated na mga pag-ulan. Ang araw pong sisikat mamaya pong 5:30 ng umaga. Ang araw lulubog sa ganap na 6:29 ng hapon. Yan pong ating weather updates mula sa Pag-asa. Ako po, Salzar D. Aurelio. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Okay, mga tugang, yan po ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Salamat, Abi Pag-asa. So, posible databing malusaw na su LPA. Pero may mga pag-uran-uran po digdi sa Bicol region. Dahilan po kang duwang weather system. Ito pong ITCC sa kaining LPA. Yo, di at least sa mga parauma, tapos suday pig aabot kang tubig, maug malamang ta nagtatagauran. Pero mag-ingat tabi kita ha, sa mga parauma, parasira, pag nagkurukikilat durdalugdog, medyo cover na tabi mo na kamuha. Dipisil na, delikado ngunyan ang mga kikilat na bagadi. Nakaaging simana duman sa katanduan is may sarong parasira na tinamaan kang kikilat sa lawod o gadan. Ayo, bako na yan bago. May mga napabareta naman kita na may mga parauma na nagtatrabaho duman sa sain ng kabasan, tinamaan kang kikilat gadan. Ayo, kaya ingat-ingat na lang po kamo. Pag medyo nahiling ng nagtukuro kikilat, uli na mo na kamo. Ayan, uli na. Dipisil na matsambahan. Pisil na baga. Pag uy, Ma'am Joy, dipisil na matsamban ka baga kang kikila. Ayan. Alas 7:35 na tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang Philippine Standard Time. Mag-break muna kita. May naipit kitang commercial. Sa pagbabalik po kang programa pag-urulayan taining paghagad nin pagsabot. Kang maniamento kang aliko. Sa satuyang mga konsumidores na halos oral daw sige na sa nang muruda. Naday man kita kibang maginibo kundi magbayad. Yo, tawa sige tang reklamo kay puantang magbayad. Sa pagbabalik po yan kang programa, commercial tabi mo na kita, Ma'am Jo. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na malimba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang mahasanta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta.
Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na po kita mga tugang sa programa 14 o kaya anong 14? 40 minutos. Lipas na po ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi, City Open for Transient po Sindanao. Kasabay man dyan si Vice Governor Ate Glenda Ongbonggaw, City Councilor Riner Burse Cantabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Pusbilo, si ABC President Cap Art Avila. Di balik po ang sa indong lingkod. Webes na po ngunyan, pet sa 27 kang Hunyo taon 2024. Manny Moksea po ini si Mr. Hulbutana. Sundo tabi kita alas 9 mga tugang mga kabayan. Madamay li. Ingat tabi permi. Salamat tunon. Doro diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, alas 7:41 na. Sa mga parantabay pala niya to, paki-follow po kan sa muyang Facebook page, Bicol Net TV. Isabay naman po dyan indo sa kuyang Facebook account, naka-live man kita duman. Manny Moksea, paki-like and share. Paki-share, paki-follow po. Yan, tanganing, mailing man po kang iba. Salamat to nun. Ma'am Nilia Marcaida, good morning tabi sa imo. Digdi kita sa pakiulay. Ang manihamento po kang Albay Electric Cooperative o kaya Alico. Naghagad po nin pagsabot. Pagsabot po kang mga konsumidores, amigos, amigas, kaparyentes kang Alico. Dahil po duman sa pagtaas po kang singil sa presyo kang kuryente ngunya na bulan na Hunyo.
Ta nagka-resibita na sa mga bill. Ang due date, first week ng July, kita mabarayad. Kudi, sus Maria Josep, subayadan. Apoy ra kang naglangkaw na so rate, nata daw iyan ta, gari sa mga bagong kontador na irinala, gari mga makaskasunon, gari mga pass forward ang dalaga. So nagkukonsumo kang inot ngayon, pigbabayadan nga labisan ng 2,000, ang pigbayadan ngunyan labi ng 8,000. Dahil man nagdagdag kay appliances, nagbawas nga ni lugod kay appliances, tabi Ma'am Joy, masalang kaw lugod sa tigbayadan. O ni natabi mamlit pa iyap agire. Sabi digdi kang maniamento kang aliko na pigsabi kay ni na naobserbara ninda na igwada tabi ki mga nagkakapirang nagkukumpara. Yeah. Nagkukumpara kang presenting power rates kang sa indang kooperatiba sa ibang kooperatiba sa Bicol Region. May nahiling ka mo mga post sa social media. Duman sa Casureco 3, so power rate ngunya na June duman sa Iriga, sa residential nasa 7.9888. Mas barato na rin. Barato. Yo. Halos magkabanga sa tuya. So low voltage duman na sa 6.6496. Yo. So mga high voltage na sa 5.06. Mas barato sa Iriga ang kuryente. Dango ganin din mas barato. Duman sa Rinconada, ang power rate duman ngunya na Hunyo nasa 7.9655 sa mga residential. Sa low voltage nasa 6.6263. Sa mga high voltage nasa 5.0412. Ikumpara tadig di sa tuya sa Albay, ay na so power rate tadig di sa Albay. Gari binura ako na ta, duman ako na stress. O na, power rate po kang aliko 13.9211. Yugo-yugon mo. Alas ba doble? Sa mga residential. Sa low voltage, nasa 12.9408. Sa high voltage, nasa 11.6915. Ayan tabi. Sabi duman, may mga pagkukumpara da tabi na susingilan kang presyo tabi kang kuryente sa ibang lugar digi sa Bicol Region. Iyo. Sabi kang aliko mga tugang na bako parehas po ang power supplier kang mga ini kung ikumpara po sa ibang kooperatiba na naghahali po daatabi ang supply kang aliko sa wholesale electricity spot market o kaya WISM. Kung saan, sigun mga tugang sa aliko, nagpaluwas man sinda po nin abiso kang nakalihis na bulan, manungod po sa pagtaas kang singil kang presyo sa kuryente o hali po sa National Advisory po kang WISM. So, iba man databi ang pigkuahan kang so duman sa kamsur, nin supplier nin kuryente. Social baga kaya kita sa Albay, sa aliko, social. Igwa man sa na palang kimakuhan na baro-barato na supplier kang kuryente, nagkuha kita duman sa mahal. No. Ano nga yaho na mataram na sa aliko? Ano nga yaho na nindo sa muya mga taga-Albay? Maluya? Tamag ko kami kibaratong kuryente? Kung baga
Ano madali kayo ng pagpaliwanag nga ng maintindihan tulos? May mga impormasyon daang nareresibis so aliko na pigkukumpara daa. So presyo kang kuryente duman sa ibang lugar, yan dyan sa Kamsur, sa Iriga, mas barato nga duman. Dahil nga hindi pagkumpara, tan pigkuhaan ta nga legit. Kung baga, imported ang pigkukuhaan ta ki kuryente di sa Albay, kaya mahal. Sinda ngayon nagkukuha duman sa bakong mahal, sa barato. Yugon mo ya. Gari arog. Indasan ako nasasala ako ha. Gari arog ka ng pagkasabot ko. Gari daw arog ka. Tama daw tabi ako, Ma'am Lityap. Tabangin daw nindo tabi ako. Tabakan nasasala ako ang pagkasabot ko digdi sa abiso kang aliko. Ang sabi, naghahagad nin pagsabot. Tama, kan nakaaging bulan, naglangkaw baga kang nakaaging bulan so singil naman sa kuryente. Bako? Ngunyan, naglangkaw na naman ngunyan na bulan kang Hunyo. Inda sa nasa masunod na bulan kung maglangkaw manggiraray. Sige, tabangin daw tabi nindo ako pagsabot kay ini. Ang sabi digdi, sabi kang aliko na naobserbara ninda na igwa po kinagkakapira na nagkukumpara sa presenting power rates kang sa indang kooperatiba sa ibang kooperatiba sa Bicol Region. So, sabi digdi, bako parehas ang power supplier kang mga ini kung ikukumpara po sa kooperatiba kang aliko na ang supplier kang kuryente kang aliko, iyo po ang WISM. So, ibig sabihin, mal ang power rate kang WISM kaysa pigkukuhaan supplier kang kuryente duman sa Kamsur. Igwa palang kibaratong makuhan nga, tatadaman kita nagkukuha sa mahal. Ano sige daw, kamo daw tabi, tabaka ako nasasala. So sa kuya sa na yung opinion ha. Nga tata nagkukuha kita sa mahal, naigwaman sana palang kibarato. Ay, anong pahit niyo? Kita ba gatabi si Rabier, pag nagsasaod, pag sinugo kita ni Mrs. Tana, pag saod daw ngayon mo na daman, papagkanigwa daw ngayon ining budget mo ngayong araw kani. Di, ang gigibuhon mo kayan, makanbas ka muna, kung si say supi na kabarato, dumang ka mabakal. Bagong iyo, halimbawa, mabakal ka kibugas, huto may 50 pesos ang kilo duman. Duman sa kataning, ang pinakabarato duman, 55 ang kilo. Duman naman sa kataning, 60 ang pinakahibabang kilo kang bugas. Saan ka mabakal? Ma'am Michelle, sige daw. Saan ka mabakal? Sige ang langkaw tapos puro palsok sa nabigla, minsan daog pa ang ilaw sa beer house, sabi ni Ma'am Michelle. Patay sindi. Dari man sa nangay ako nasa beer house. Patay sindi. Di ba kita pag ano baga kita? Mama Aisa Boral. Di ba pag nagsasaod kita, nagkukurokambas muna kita, kung saan barato, duman kita. Nga ta, so aliko ta. Igwa pala na, oto nga ni sa Kamsur, mas barato. Mas barato sa tigkuhan kang kuryente sa Kamsur. Nga tataduman kita sa WISM nagkukuha na mas mahal palang duman. Tapos dahil ngayon hindi pagkumpara. Tayo ba man ang supplier kang kuryente tadig di salbahay? Yugon mo yan. Makanbas ka
Ang pinili mo sa halangga. Una nga nindo sa mga taga-Albay. Pobre. Duman kami sa halangkaw. Gari-arog kayo niso nangyari. Hindi sana kung sala ako. Ano tabi Sir Eco Borromeo? Igwa pa lang kimakuahan na barato, supplier kang kuryente, nga tataduman kita sa mahal nagkukua. Tapos ngunyan baga mahiling ta sa social media, pigkukumpara, so presyo kang kuryente kang Albay, so presyo kang kuryente duman sa Kamsur na mas barato. Tapos sabi kang Aliko, dahil nga nindo'y pagkumpara, taibaman nga supplier ta kang kuryente, mas maurag niya sa to, mas mahal. No, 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 no. Sambata ng pangyari ini sa Pilipinas. Yugon mo yan. Kita nga ni baga motorista. Pag nahiling ta baga gasolinan, surunudan iya. Mas barato duman kisalapi, duman kita. Mas barato duman kipiso, duman kita. Araw baga kita kan, mas barato duman daw kita. Bako, kita baga mga Pinoy, araw kaya. Duman daw ngayon kita, mas barato duman, makatipid-tipid kita kisalapi. So Aliko, iba. Nagkuha sa wise, mas mahal. Ano nga yauna nindo sa moyang mga Tagalbay? Por! Tamagwa kami kikuryinting barato. Salbatana. Ayan na tayo. Eh, Diyos ko, nasana kita. Di kalidad pala ng kuryente dyan sa Albay. Nga tatapuro palsok. No, no, ay, no, no. Inay. Bata ng buhay tayo ni Dig Salbay. Napulog ako duman. Hindi sa natabi, baka sala ako, pasensya, tayo yan ang opinion ko. So iba talaga, nagpigkukumpara man ng mas barato nga ni gari sa Metro Manila ang kuryente. So taga Metro Manila, naguli sa Bicol, bangan niya digdihali ang kuryente. Mas malugod niya digdi sa Albay ang kuryente kaysa Manila. Nasamantalang sa kuryente hali digdi sa Bicol, tigdadara sa Metro Manila. Ay ano na tayo. Di kalidad. Dahil ngayon nindo ipagkumpara ang presyo ngayon kang kuryente ta, ang kooperatiba kang Aliko ngayon, ang Aliko ngayon, ali sa Wisem. Ibig sabihin, mas maurag ang kuryente kang Wisem. Ano nga ni sa Wisem? Wholesale Electricity Spot Market. Kung saan ang Aliko duman nagkukuaki supply ki kuryente. O di, ibig sabihin, sisay pa daw ang ibang mga supply ko kaya aram kung ano pan mga supplier kang kuryente. Parehas ini kang baterya ngaya. Mas madali masabutan. Gusto ko kaya nasasabutan kang kadaklan. Parehas ini kang baterya. So pila baga dyan sa radyo nindo. Mabakal kita ki baterya. Duman niya kita sa Eveready. Matagal nga niya ito. ano iba brand pa kang baterya? National. Tama. National. Duman niya kita daw sa National. Tam pinakamaurag bagang baterya kaito sa mga radyo taga kito dipila pa. Everyday. So may kino gari itong may number 9. May kino duman sa tao kang number 9. Ano yan? Yan logo kaya. So, Eveready, tapos Iguakin National.
Ang everyday na kitong pinakamaurag. Iyan man ang gariwism. Pinakamaurag na kuryente. Pag duman ka sa nasyonal na baterya, maluyang kuryente nga ito. Maray nga ini everyday. Pagkatapos mong gamiton sa radyo, ibalad mo sa mainit. Pagkaaga, nagana na naman sa radyo. Di ba? Pag people pog sa baterya. Pagkaaga, isalpak sa radyo, magana na naman. Arog siguro kayan ang wisem. Kaya duman nagkuha ang aliko ki supply ki kuryente. Baka arog kayan. Takon duman man kita nagkuha sa supplier kang tigkukuhan kang kamsor, di barato man kuta. Kaya lang, una nindo sa mga taga-albay por. Duman kami sa mahal. Duman una nindo kan mga taga-albayano. Mga pobre. Bako kami mga pobre di gisalbay. Mga mayaman kami. Pahit sa nalikaw. Inay ko po. Ano na tayo? Di kalidad pala ng kuryente sa Albayani. Kaya pala nangapodan so aliko na. Dahil hindi pagkumpara sa iba. Iba man ang supplier kang kuryente ninda. Gari ni Suwan Usong. Magtaraning sa nasutindahan. Buminakal pa. Duman sa bara mahal. Para riyas man sa nangaiyang bugas. Nga tataduman ka nagbakal sa asisintahon na may asalapi man sana. May 50 pesos o kilo kang bugas. Buminakal ka sa asisintahon. Ano nga yan logic duman? Maray duman tamahal. Buda nga pag linuto mo masira. Diyos ko, nasa na kita. Gari naman so gobyerno ta sa Pilipinas. Pag may mga biding-biding, ang nanggagana swalang ka. Bako suy baba. Ang pipagana swalang ka, kontratista pala ninda. Ang pipagana so kontratista ninda. Ngani nga lang kaw man Swiss OP. Narog nagari kayo ng Pilipinas. Makamuro mundo. Pag-arog na kayo ni. Bata day pagunyan inda. So, LGU Santo Domingo baga nagsurat na sa Malacanang. Nagsurat na sa mga senador. Hanggang ngunyan baga. Dahil pa lamang ki ngayak kung ano lamang ki investigasyon man lamang na pigigibo. O bata kita, mabarayad na naman kita. Dahil makita ki ibang maginibo pag nagreklamo kita. Noted sa na permit. Noted. Pero mabayad kita. Tapag dahil kita magbayad sa Norcapos, puputulan kita kang kuryente. No choice kita. Anong gusto mo? Magbayad o putol? Magbayad na sa natamaling ahuton. Nailing mo na yan. Pero ang tao tabi noy ang nagmamay-ari ng aliko niyan. Kooperatiba baga ini. Inda kaya lang pag sinabi mong kooperatiba, miyembros konsumidores kasabay sa miyembros kundi dahil mga busis sa mga konsumidores. Kahirak sa mga konsumidores.
Makadaklan ngunyan so day nganing nag-star na haraw. May kuryente so harong. Day man nag-star. Pero may kabit na kuryente. Nakababa yata so safety breaker niya. Pero may bill. May kinonsumo. Dahil man niya kinaka-star, dahil man kinagamit kay kuryente, may nakonsumo. Yugod mo yan. Ako nga ni, baka malugaran ako ngunyan aldaw, maduman ako sa opisina kang aliko. Pirambulan ko nating obserbaran sa kuyang kontador na bago. Rinilipat na baga sa poste. Bata alang kawon pa so pakalag sa poste. Dahil ko nasisirip so number dumantat, nag-experiment na akong dahil ako nagkonsumo, inop ko gabos. Dahil ko man mahiling ko nagdalaga no talang kawon. Tamay nagpasunod sa kuya na i-op mo ngaya gabos na appliances mo kung ano man sa mga nakasaksak, hulbuton mo. Bangan niya hulbutakan na, dahil mo pig-hulbot. Inurulbot ko tabi tsa, nor. Ang ganyan, pag inurulbot mo ngaya yung gabos, tapos dahil ka man nagagamit yung kuryente, pag nagkukonsumo, may problema. Yogon mo dahil ka man pigagamitan kang kuryente, nagkukonsumo ka. Anong paitin? Hey, Diyos ko na sana. Kaya gari ko patukon so kontador. Kaya lang dahil ko man mapatok tabi si Rabier, talang kawon so pakalaag. Yaon duman sa tuktok kang poste, rinalaag. Hay, Diyos ko na sana kita. Nirakman kitang mga albayano. May makuhaan man ko ta nakiburbara tong kuryente, dumampak kumino sa langkaw. Silmari Akin. Good morning, Tabi Izay mo. Panon taya? Bata so presyo kang bunay, naglangkaw man. So dating tigbabakal tang 8 pesos, 10 pesos na ngunya. 2 pesos ang itinaas. Bata nagburbarato na ko ta sa bunay, may asing kuna, may asais. Nagdagdag na naman ngunyan 2 pesos per pidaso. Iyapatan sa tuyang pambansang ulam. Halos oral daw baga nagkakaipo kita kibunay. Ako nga ni, pero may bunay sa nata. Dahil bawal na nga ni sa kuya so ibang mga pagkaon. Baka po iyo man talaga, Sir Mox, ang teknik ang aliko na isarabit sa halangkaw nga ni sinda sa naso nakakahiling. May teleskop man po nga ni kuta kudi gari kawatan. Kudi gari kawatan. May teleskop yun. Ang makonsilon may barkada akong parariding. Suposte apod kayo na kinanapan kan sa mga awot baga. Sa mga awot na may mga balagon. Kinanapan. Hanggang dumana sa may mga kontador, kinanapan. Kan sa may mga balagon. No, paano pang pag-reading kayo ito? Na natatakloban na kan mga balagon sa mga kontador. Sabi kang pararinig, alangan man magsakat ako dyan, babasa-basan ko. Nahiling mo ng katarantado. Hiling nga po nindan may mga poste dyan na supig sarakatan baga kang awot na may balagon. Hiling nga po nindo. So, naalalagan kang kontador, kinaranapan na kan so may mga balagon bagang pudkeni, awot. O paano pa kan sumarinig? Mabasa-bas pa nga ako kayan. Sus Maria Josep na mga kapalpalan. Bata maray na yaon duman sa luwas kang harong. Day nauuranan. So kontador. Rinalag naman sa luwas na nauranan mga nusaro. Nagkasurolo.
Kahit ini. Tapos sa langkawon manggiraray ang systems loss. Iralos tanga sa kuryente sa poste, tanganing nga may makadaya. Pero ang pigbabayadan ta mga tugang na mga takol lugod so nagarabas ki kuryente. Ay inda. Sailing daw nindo bumin na ba so systems lost kang binaralyo na so kontador sa poste. Tapos tinurukalan sa mga lumang kontador ki mga makaskason ang dalagan. Abagong kontador. Gari na teknikan kita kangaliko. Kaya kumareklamo na ako medyo sala-sala ng pahit na ni. 5 bulan na. Kada bulan, nor nag-uuminto kisan ribo ang bayadan ko. Di paano kaya ni kung pag-abot sa 2025, ang bayadan ko kaya nilabi ng 200,000 kada bulan. Ano ako ba sa diring mall? Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ang bill ko ngunyan, gari ako sumay sa diring welding machine shop. Gari ako ki welding shop. Ang bill ko ngunyan. Ngalason sa barkada ko, igwa ka nga ki welding shop. Ako day. Igwa kang computer shop sa mga nagagaramit kay kuryenteng mga matindi. Ako day. Nga tatalang ka. Jesus Maria Josep. Aray pa kayo ni Chanor, nagpalag na sana akong welding shop. Kakontrata lamang. Gibo ki mga window grills. May makontrata lamang kita. Sige kitang bayad sa kuryente dahil man kita nagkukonsumo. Pero ang bayadan ta, garigo kita ki welding shop. Inay ko po. Tatad na. Alas 8 na. Alas 8 na pala, no? Sige, break muna kita. At yan, pagbalik ta, maswerte sa mga taga 3rd District. Tangon niya na aldaw, gigibuon sa distribution po kang tabang pinansyal. Daman sa mga parasira, para na napiktaran po kang El Nino phenomenon dyan sa 3rd District. Garitig ta 10,000. So, winalat bagay ni kang sa tuyang presidente pagdigdisalbay. Pagbalik iyang kang programa and dyan sa LGU Bakakay, mabukas na sa indang community college man. Ngunya na taon. Very good. Sige, sa pagbabalik po kang programa, sarabay po muna kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan,
asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay sa bayanta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay sa bayanta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo! Serbisyo Asin Reparo
kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Ripa. Balik na tabi kita mga tugang sa programa, alas 8:18 na sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan asinang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali sa na yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. Dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po dorm, boarding house, MBY Dormitory na tabi ka mo ha. Safe na safe po tabi ka mo dyan. Kasabay man dyan sa programang ini si Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Burse kang Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Siyempre sa Capos Bilo Lotto Outlet kay Busbab dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Yo, taya po kamo ki Loto ko sa waiting. Balik po mga tugang sa indong lingkod, Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Kanyang pungal daw kita ni Nuwebes na no. Pet sa 27 kang bulan na Hunyo taon 2024 kaskasuno nangal daw. Sa Lunes, July na. Tapos natabi so bakasyon kan mga paratokdo. Kaya trabaho na naman. Yo. Sige, sa may mga kumpleanyo ngunyan, maligayang happy birthday. Birthday ngunyan ni Jan Competente adi. Sunudan man sa napalan so birthday kening magagom si Ma'am Aruba tapos si Jan. Birthday ngunyan ni Jan. Kaya special na aldawin ni Jan. Dahil siya ngunyan malaba, dahil siya maluto, magduyan-duyan sana siya maghapon. No. Dahil pagironin do si Jan ta birthday. Holiday. Yo. Doro diretso na po kita mga tugang mga kabayan. Servisyo Asin Ripa. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, alas 8:20 na tabi mga tugang mga kabayan ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ngunyan na aldaw tabi Hunyo 27 gigibuhon ngunyan na aldaw so distribution po kang tabang pinansyal sa mga parauma, parasira, saka mga pamilya po kang naapektara na maray kang El Nino Phenomenon o dyan po sa 3rd District kang Albay. Sabi yan mga tugang ni Provincial Agriculturist Che Ribeta. Kang nagbisita po sa probinsya si Presidente Bongbong Marcos Jr. nagwalat nin 41 milyon bilang tabang po sa mga parauma, parasira asin pamilya na sobra-sobrang naapektaran kang El Nino Phenomenon. Sabi mga tugang na pigwa po ang pundo kung saan kada benepisyaryo makakaresibinin 10,000 pesos. Very good. Ayos. 10,000 pesos. Ang marireceive po ngunyan aldaw kan mga recipient na mga parasira para umaasin sa mga pamilyang naapektaran kang El Nino Phenomenon dyan sa 3rd District. Ang distribution po gigibuhon dyan po sa Ligao Gymnasium. Na kung saan maabot sa 2,117 ang mabibenepisyaran. Hali dyan sa Banwaan kang Piodoran. Sa Piodoran, 446.
Sa Ligaw, 309. Sa Pulangi, 111. Asin sa Ginubatan, 108. May mga piggeris milsin na. Dahil na mo na magralawod, may gismil. Ang mga parasira, dahil na mo na nga kita malawod. Uning ngayon may gismil. May gismil sa mga parauma parasira dyan sa 3rd District. Yan naman, ubos-uboso naman nindo sa bilog. Iyo. Ubos-uboso naman nindo pabakal kibilog. Iling na nindo ya. Sige, good luck sa indo. Ngunyan iyan marisibi. Ngunyan aldaw. Tigjiris $1,000. Iyan naman, igsasabi na, at yan kan, may dakol ngaya ka ng buyong. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hunibaya mga tugang, lipat kita kibang istorya, sabi kang Department of Agriculture na haros databi mauubos na ang supply nin sira sa Pilipinas huli sa sobra-sobrang pagdakop. Paano na daw tabi si Rabier kung halimbawa maubos man agad ang sira dyan sa dagat? Sabi mga tugang iyan kang Department of Agriculture. Huli digdi mga tugang, pigpaplanuhan ngunyan kang DA na ang pagbawas po kaya ang mga pagpapahiwas po kang mga pagpapautob na fishing ban o kaya close fishing season ngani po makapagpadakol pa po ni sira. May mga ibabagan lugar na bawal mo na pagdakopon sa galunggong. San ito? Digi sa tabako narumduman ko man igwa. Anong bulan ito so season kang kuyog? Day mo na pigpadakop sa kuyog. Anong bulan ito? Bawal magdakop ki kuyog sa nagkaduwang bulan ito. Papa Choy, tangani sa mga kuyog magdarakula, magdakol. Alat kasi Rabier, ang kuyog pag nagdakula, mublad. Bako, mublad. Mas dakula. Pag duminakula sa kuyog, mas masiraman ang gadadi. Magiging mublad. Iyo, alat to na hata standby da si PM Tony. Ito na ha. Alat mo na ha. Ma'am Helen Tadoran Itchin, good morning tabi sa imo. Medyo nagkukulang na databi ang sirata digi sa Pilipinas. Idarakop-dakop kaya. Alat na ha. Palaugon tamo na si tama tayo ini ang sunod tang tema ko ta. Subaka kay community college na puno na po o kaya pupunan na po ang sa indang operasyon. Ngunyan na school year. Diyan sa Bakakay. At least igwa naman ki community college sa Bakakay. Yeah. Kanta da mo ng linya ni PM Tony. Igwa pa? O day na. Sige. Kanta mo na tabi ang linya ni PM Tony ha. Kanta mo ng report dyan sa Bakakay. Tama po na ngunyan na school year 2024-2025. So, pagbukas po kang community college, dyan po sa Banwaan kang Bakakay Albay. Matapos na apod kini, aprobara na kan CHED. Di, mapo na so operasyon kang community college
andali ha. Community College dyan po sa Bakakay. Sige tabi, Director Edwin Peralta, good morning. Kay Ma'am Mercedes Perez, good morning. Sige, tayaon sa linya si PM Tony. May kinaraman po sa pagpupuo na da kang operasyon kang apod kini Bakakay Community College. Dyan po sa Bakakay Albay. Tama ito. PM, Maraynaga PM. Ang load ba? Ano? ang load balance da. Babae susubin yung bag. Pangyayari sa kinabantabi, Director Edwin Peralta. Dahil kung nagkakura ka mo kasudma, saan ka mo nagkarapi? Director Edwin, dahil ko ka mo nagkakura kasudma, bata, tiganap ko ka mo, tama kapi-kapi man lang mangkuta ko, dahil lamang. Ano nangyari kay ni Tabi PM? Tagari, dahil na, hiling mo na, digdi daw kita. Dahil nakukontak naman si PM sa iyang number. Ano nangyari? Hiling mo na yan. Ale ha. Sige. Alas 8:29 na. Ano nangyari, digdi Tabi PM? Taday ka na nakukontak. Sige. Di balik kita duman. Alatunta si PM na yun na siya na magapod sa to. Iyo. Sabi digdi, balikan taso. Sabi kang Department of Agriculture na papaiwason databi ang pagpapautob nin na pagban sa pagsisira. Naubos na daso mga sira sa dagat kang Pilipinas. Iyo. So, magpapautob na fishing ban o kaya close fishing season. Ngani databi mapadakol sa mga sira. Sangon niya, nagpapautob databi nin close fishing season dyan po sa Zamboanga, asin Palawan. Alagad kulang man databi girari ini. Tangani po may balik databi so dating supply kansira sa nasyon. Iyo. So, piging ganyar po kang Department of Agriculture, mga parasira na magkaigwaman po nin aquaculture na sistema kung saan pigpapadakol ang mga sira sa pispan o kaya salog. Yang parang alternatibo. Dahil mo na ka mo magdakop kisira o dyan ka mo magpadakol kan sira sa mga salog tapos mga pispan. O kaiba sa pwedeng pagpapadakol digdi iyo po ang mga sira sa tubig tabang. Siring kang bangus, tilapia, asin, pampano. Ayo. So yan databi mo na. Taigwaman nanggad kito narumduman ko, pigbawal sa pagdakop kigalunggong, tanganing magdakol. Ayo, sa tabako man kito, may narumduman man ako, pigbawal mo na sa pagdakop kikuyog. Ayo, gari sa rumbulan, ito do ang bulan. So after ka ito, pwede na naman. So at least kaya, sa sarong season, so at least napadakol. Ayo, kaya lang ang kuyog, baga madalion masanang buhay kang kuyog. Narumduman ko kay ito so ama kang barkada ko ang simple man sa nangayaong tataramon pag abot sa sira ngaya small piece big piece small big piece eat small piece. So darakula ngayang sira ang pigkakakaan, so saradit na sira.
Mas halimbawa sadit kan sira, ang kakaunon mo sumasadit sa imon sira. Yan tabi Sir Art ang sabiyon kay to sub ama kang barkada ko. Alangan man susadit na sira, kakanon niya so dakulang sira, day pwede. Ang pwede si dakulang sira, kakakanon niya so masadit sa iyang sira. Yan gusto sabihin niya. Pero yun man talaga. So dakulang sira, ang kakaunon niya sumasadit sa iya. Pero kung sadit ka, kakanon mo sa dakulang sira, may problema. May problema ang tabi, Batching. Ma'am Helen. Sadit kan sira, tapos kakanon mo sa dakulang sira. Dahil ka kan magkaharakog. Iyan mga saradit na nasira, arog kang bulinaw, o kaya bagayan minaduroong sa gilid kan dagat, tatig buburukod kan darakulang sira. Dahil sindaki ibang madalaganan, madulagan, kundi pasiring duman sa gilid sa pangpang kang dagat, tanganing, dahil makaduman sa darakulang sira, masadsad sinda. Dahil sinda makabukod na duman sa gilid, hibabaw na ito, matatrap sinda duman. Mamtit Gargulyo, matatrap sa darakulang sira, pag suminunod pa sinda duman sa saradit na sira, napasiring duman sa hibabaw na parte kan dagat. Kaya mga madunong man sa mga saradit na sira, minadurulag ang pasiring sa tampi kan dagat. Ayun dulagan ninda. Kaya pag nagpasiring man sa gilid kan dagat sa mga saradit na sira, yaon man sa mga parasira. Tatapukan man tulos kinit. Yun nadakop sa mga bulinaw. Nakaligtas sa mga bulinaw sa darakulang sira nganit dahil sinda kakanon, dahil sinda nakaligtas duman sa mga parasinsuro. Dakop manggiraray sinda. Kaya ang nangyari sa saradit na sira oto, kung bako na titurta, iun-un na mamara. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Bakong iyo tabi, Ma'am Tet. Arog man sana kang kasimple. Sige. No rin ang birthday ni Ma'am Joy. Sandali, andun na si PM. No rin ang birthday ni Ma'am Joy. Ilingon tada kung makalusot na si PM, makibarita kita dyan sa Bakakay. Gari may problema ang komunikasyon nyo niya na. Ano yun? Saan man ka mo nagkuhan supplier? Sandali, tabakan na kalusot na lamang kita. Kalusot na lamang kita sa linya ni PM. Diyan sa Bakakay. Yaw na si PM. At least nakalusot na kita. Yaon sa linya sa Bakakay Albay si PM. PM, Tony, maray na aga sa imo. Please come in. Sabi si Mox, good morning. As in, Diyos manahay na pagkaaga sa tuyo mga parantabay. Kumusta mo mo na, Sir Mox? Okay. Kaya lang kasubago nga tayo tutahlo yun makalusot. Yung nga na iyan. Big try ko man kasubago. Kaya miss ko lang ko daw so numero mo. Ay baka nagsabatan. Baka na apod Kenny na natrap kang sumanga sira dyan sa Bakakay. Roger. Di mabukas na ngunyan opisyalmente ang community college kang Bakakay ngunyan school year. Roger to that. Kung sa inyo ni Tabi Sir Mox, pinagtatarget na buksan kan lokal na gobyerno kan Bakakay Albay, initabi na Bakakay Community College. Ngunyan tabi iyan Sir Mox sa maabot na school year 2024-2025. Kung sa inyo tabi Sir Mox, sigon kay Mayor Edsel Belleza, sa iyang pinagsabi na kang nakalihis na daw tabi Sir Mox, pinag-recognisan asin aprobado na tabi ni Sir Mox kang Commission on Higher Education of CHED ang kursong Early Childhood Education digdi sa naon ng bito ng eskwelahan tabi Sir Mox. Anong style kan tabi PM pakadangog ka ano grade education? Roger,
Ano yan? 4-year course man yan? Ay, day pa man initabi Sir Mox na baka man in-education. Ang mga pig-officer baga din. Sa mga computer, ano pa man sa natabi Sir Mox? Sugari, mga short-term course. Roger to that. Iyo pa man sa naan pinag-officer tabi din Sir Mox na mga kurso. And basado nga din sa pag-ulay ta kay Alcalde Villesa, gani iingawahon tabi ni Sir Mox na malagdagan pa. So saro pa sa ng kurso ang i-openindan niya na July, ngunya na July ang pun baga, di ba? Kung babalikan tatabi Sir Mox, gani nagkadawang kurso ini. So IT tapos sa saro pa. Okay, basta okay. computer-related course tabi Sir Mox, ang mga panginot na ibubugtak or i-officer hindi sa pinagsasabi o hindi sa Bakakay Community College. Roger. Okay. Kung saan tabi Sir Mox, ano ka naman, dumating sa yung mga parantabay na so mga nagmamawot na magpa-enroll, mapuon tabi Sir Mox, Hulyo 12. Hulyo 12, ma-acceptar na si Naki ma-enroll. Roger, sagkod Hulyo 19, 2024. So, saron si Mana ang enrollment. And initabi Sir Mox, so klase nakatalaan man na pupunan or magpuon sa Hulyo 22, 2024. Okay, sige. Kung sa tabi Sir Mox, katakot kayo ni pinagsabi pa ni Billy na nakumpleto maninda ang mga requirements sa pinaghahagad kan Commission on Education or CHED para sa pig-officer na panduwang kurso kang eskwelahan na iinitabi Sir Mox na uning Bachelor of Science in Entrepreneurship. So nakatalaan pa Sir Mox na kumbaga pwede sir na madugang maihabol ngunyan tabi Sir Mox na kalasihan. And naglalao man ang alkalde tabi Sir Mox na maaprubahan kan komisyon bago pa magbukas ng kalansiyan. Ngunyan nga nagtabi na taon 2024-2025. Very good. Congratulations dyan sa lokal na gobyerno kang Bakakay. Roger to that. Saro ini sabi ta nga magayon ini ta syempre saro man sa mga pinaglapigotan tabi Sir Mox ang alkalde na ma-realisar na pinaghiling na dakulang katabangan niya ni sa mga Bakakayanos lalo na sa mga nagmamaot na magkarelasi Sir Mox ngunyan tabi na maabot na kamalaugan. So at least dahil na sa mga taga Bakakay magpasiring pa sa Legazpi. Diyan na may eskwelahan sa Bakakay. Roger to that. Sige. And ngayon pa sa tabi Sir Mox, mga iba pang impormasyon, labiyog kita dyan sa Banuaan man kan malilipot albahay. Kung sa tabi Sir Mox, may nagluluwas ngayon na impormasyon tabi Sir Mox na kung babalikan talaga, so nangyaring panggagadan kay punong barangay kan San Jose dati kay ito. Si Narding Bisa. Okay. Iguana tabi Sir Mox ning development. Okay. Kung sa pinagluwas naman kan malilipot MPS so pangaran kundi at yan maano kita ta sabi ko nga ni kung maihabol ta kauron ta si Police Captain Melanie de Guzman kamagay ini ito nagkaiba ning development tabi Sir Mox after pirang taon na akan mangyari tabi itong krimen tabi Sir Mox. May suspect na. Roger. And basado sa nakuha niya itong informasyon, initial na informasyon, yung mga suspetsado tabi Sir Mox, hali pa lang sa Laguna. So ano, mga gun for hire yan? Pwedeng makonsiderar ini tabi Sir Mox. Siyempre, nakabot iyan hindi sa probinsya kang Albay, particular din sa Malilipot, para gibuhon tabi ining naunang bitanan krimen kay Kapitan Bisa. At yan, standby siya na tabi Sir Mox, baka maihabol kita mo, matulak kita duman sa opisina o dyan sa Manlinipot MPS para sa kompletong detalye kay ni tabi Sir Mox na development sa panggagadaan, pamabadilgatan sa dating punong barangay kang Barangay San Jose, Malilipot, Albay. Sige, thank you, sige. Yan tabi Sir Mox, nagdagang pang informasyon na liligis ako yung lokasyon patrol, numero 2, Tony Kiniste, Kasurog kang Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicolnet TV. Okay, salamat tabi PM sa dugang na informasyon. Baka lamang makahabol pa si PM. Coach Monil Calyos, good morning tabi sa imo. Si Sir Art, naka-experience man.
Matindi ang pagka-compute kay ni kang Aliko. Ngaya current reading 13518. Previous reading 13518. Kilowatt use 10.95. Salbata na talaga di. Maurag so nag-compute ka ni. Bakong computerized naman so pagtao kang bill baga tapag ilinag niya duman may minaluwas na baga duman talabaon baga iyan. Sus Maria usip talaga di. Kaya sabi kang Aliko, dahil nindo pagkumpara ang power rate kang kuryente tadig di Salbay ta sa ibang ngayang probinsya di sa Bicol ta kita sa Wisim kita nagkukuha Aliko. Nagkukuha ang Aliko sa Wisim. So pandiurag na kuryente ang pigkukuha ta. So pigkuhan kang Kamsur Tabi Sir Art, mga maluya ngaya ito. Ta para duman ang per kilowatt hour duman 7 point something ang pinakahalangkaw. 7.6 arog kaan. 6 point something kada per kilowatt hour sa tuya 3 silabi 13 point something. Ay ina. So ano nang gibunta kay ni Tabi Sir Art? Taso sa kuya yuman kada bulan 1,000 ang tigdadagdag. Pinaralso ko na nga ni gabos na mga gamit ko yung manggiraray mas dakulso nagdagdag lugod sa konsumo bako so automatic man siguro na madagdag talaga sa bayadan ta tanaglan ka nga ni so rate kang kuryente kundi so kilowatt hour natin ko konsumo ta dahil na nga ni ako nagsaraksak hinurulbot ko na gabos sa mga saksak Ma'am Helen Grace Bulima hinurulbot ko na mala yan nagdagdag manggiraray so sa kuyang konsumo sa kuryente. Serbisyo asin reparo kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. May naipit patabi kitang commercial, madali man sa nene. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Ni Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa. Igwa na lang po kita ki 10 minutos bago tabi magalas 9. Ang oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory. Makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Siyempre, oras na yan hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbonggaw kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Bursican Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Balik na po kita mga tugang. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Kanyang pungal daw kita ni na Webes sa 27 na kang Hunyo taon 2024. Sundo po kita mga tugang mga kabayan na alas 9 kaya paiton tanay ni Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang. So presyo kang bunay. Yo, naglangkaw man ki 2 pesos kada pidaso. Depende po yan sa pagkadakula kang bunay. Kung dakula ang bunay. O kung sadit. Sabi mga tugang ni Francis Oyehera, ang presidente po kang Philippine Egg Board Association, na epekto na tabi ni sa o kaya epekto po ang pagtaas kang presyo kang bunay dahil po sa sobrang demand kang bunay dyan po sa mga merkado. Grabe ang demand gunya kang bunay ta, yun na nga yan. So karne mahalo na. Gurano ng kilo gunyang kang karne. Dahil ko na aram taday man kaya ako nagkakarne. Karabier. Labi na garing 300 ang kilo kang karne. Di mas madali na mahurabot mo, madali pagluto, bunay. Yan ang nakakasalba, yung nagiging ulam ta. Aga og tobanggi, maski anong oras. So kasabay databi yan kang pagbalik po sa darakulang mga sizes po kang bunay dahil po tapos na po so El Nino. Mga na may naapektaran man pala so mga manok adi kang sobrang init. Grabe man pala so epekto. So dating nasa 350, ngunyan nasa 4 pesos na. So madepende po yan duman sa kada size. So ang pinakadakula malas pigbakal kung a size a 8 na. Depende yan sa size. Pero ang pigbabakal ko parang large lang ito. Large. So, iyan tabi mga tugang ha.
So, dahil pigagali po kang Philippine Egg Board Association na posible pa databing paglangkaw kang presyo kang bunay. Ta syempre, igwa po ki mga pigbabantayan na bird flu, dagdag pa dyan so palaog na tabing malipot na panahon. Na posibleng makaapekto po kang produksyon kang pagbunay kan mga manok. Pagtaglipot na. Yan tabi mga tugang sobra sa demand. Pag sobra mambagang supply, minabarato man ang bunay. Sobrang demand ngunyan, dahil magkibang madalaganan so mga Pinoy kundi magbakal ki pangmadalian na ulam. Itlog. So mga nagdadarayit, itlog. Kita mga Pinoy, dahil nahali ang bunay, punaga, hugto, banggi, maski sa mga lechiplan, bakong bunay iyan. Lugaw, mami, perming may bunay. Yan ang pinakapaborito ta. Dahil kita nahalian na luto, putahe, na warang itlog. Inta sa naso itlog ni si Rabier kung gurano. Rabier, gurano ang itlog dyan sa indaw. Bakong igwa ka mo dyan kikaunan, so mamihan, o kaya lugawan. Magkano daw ang itlog mo? Rabier, magkano daw tabi na ang itlog mo? Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Sin Reparo sa Bicol Net TV. Hinuninin sa rumdam-dam sa luba ko katurugan makukundi si mong boses iyo pala. Sa higdaan nakadangog ako hinuninin sa rumdam-dam sa luba ko katurugan bago kundi si mong boses iyo pala. Serbisyo Sin Reparo. Mga tugang iguana lang po kita ki 4 minutos bago tabi magalas 9. So digdita naman po muna tabi Ma'am Helen Grace Buliman. Tatapuso na sa tuyang programa ngunyan po ngal daw kita ni Nuebes. Tama na yan. Igwa tabi digdinoy na tulong bunay 20 pesos. Igi-ingat tabi, classmate. Hoy, good morning kay Kyra Luyo. Good morning. Sa pangaran ni PM Tony, nakasabay ta dyan sa luwas sa Bakakay. Sa pangaran man niyan ni Maestro Niladto na sa Muya pong station manager. Sa ngaran po kan mga katuwang ta sa programa, yaon dyan ang MBY Dormitory kay Madam Aileen, kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Bursican Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, asin na ABC President Cap Art Abila kang Malina. Sa Capos Bilo Lotto Outlet kay Busbab, thank you. Sa ngaran po nindo gabos mga parantabay niya to paki-like and share na lang kan sa tuyang programa nganing mailing man po kang iba. Ako tabi ang sa indong lingkod Ma'am Cheryl Brubio, kumusta tabi kay Cha Army? Kumusta kay Cha Army? Dahil ako nakakapasyar dyan sa indo. Iling naman kita ki mga pananaw. Kay Chairman Jodelyn Calyo,
Yaong kapalan dyan sa Boracay. Siguraduhon mo sanang makaukod ka ha. Mag-adal na maray kan mga pigtuturo sa Indo. Bako na ang maistorya mo so pag swimming mo dyan. Pat makaukod, i-apply. Bako na ang pag-uruli nindo, ang irestorya nindo, sumaray na swimming. Paaram na po muna sa indong lingkod. Manny Moksaya po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magaribanan 7 to 9 sa programa Servicio Sin Reparo. Adios amigos! Domo, arigato, iringat po kita. Bye-bye. Si Manny Moksaya sa programa Servicio Sin Reparo sa Bicol Net TV. Servicio Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano, Word